zajebiście to zdjęcie, nie? Dziękując czasem wygrania, a podczas też więc przegrania, na jakąż więc stronę stanie, bądź zawsze pochwalon Panie. Weź tu czekniesz. No, my też już idziemy, cały czas idziemy. A pan nam dalej drodze? No. Wow, no to my też panem mieliśmy, ale nie tak dawno. Ja to wam mamy, ona tam patrzy. Ja jej wysyła. No. Zresztą nie zawsze będzie nas lepiej widać i my będziemy. Właśnie kurwa.
Dla mnie to w ogóle ta Warszawa to jest jakiś taki... Dima, can we take the card from the drone from the other side? The guy is just for the station. It's on the left side. We want to cross. Wojenko. Dobra, jesteśmy z czarnymi flagami i przyjdziemy. A, dobra, jest. Piotrek. Ja idę lewą stroną. No to ja jestem przy ludzi. No to ja... Ja jestem obok tego chłopaka z aparatu. Ale to ja się spotkałem. Się będzie ci widzieć. No, tylko niech on potem jest dużo No, dobra. Wszędzie wejdziemy. Tyle płotków do przekroczenia. Chodź, wejdziemy razem. Zostaw mnie, zostaw mnie. Czekaj na mapę.
Biurka na młodzieżnych Polską. NSZ! Narodowe Siły Zbrojne! NSZ! Narodowe Siły Zbrojne! NSZ! Narodowe Siły Zbrojne! NSZ! I tak jak mówiłem, nigdy nie możemy zapomnieć o naszym dziedzictwie, o naszych korzeniach, o tym, że my wszyscy jesteśmy członkami cywilizacji łacińskiej, ukształtowanej na rzymskim prawie, greckiej filozofii, w naszym kościele katolickim. Dlatego zakrzykujemy: Polska państwem katolickim! Polska państwem katolickim! Polska państwem katolickim! Pamiętajmy też, że działalność narodowa to nie jest jeden dzień w roku. To jest permanentna działalność, na której potrzeba też funduszy. Tam stoi koleżanka z puszką, która zbiera na organizację tego wydarzeń, na organizację Ja mam słupa. Better to outside. Like where to watch? Lara, ale... Poczekaj, drugą Zawodowcy już wiesz, latają to patrzą. Lewa, prawa, przód, równość!
A ile weszło ludzi? Słucham? Wykorzystają to przeciwko nam. Przepraszam. Nie, ale i tak taki gadasz. Zdjęcia przed samochodem. Jezus Chrystus, który umarł!
right time to use this. Jeszcze raz! Raz na prośbę dla Polaków, ale też... Godna praca! Godna płaca! Tam wasi koledzy są. Czy nie było? Nacjonaliści! Ponad podziałami! Nacjonaliści! Ale powiem ci, że trudniej. No jest trudniej. Wyjść z troszkę tak, ale Multitask guy. Nacjonaliści! Ponad podziałami!
O, dobra, dobra, nie, dobra, idziemy, idziemy. Jestem na chwilę dalej. Nie tęczowa! Nie różowa! Tylko Polska Narodowa!
case this is the end, they will know that they're all I'm still waiting for some performance at the end. Like everything I play is before bridge. Maybe now. Słuchajcie, razem z nami w marszu idą nasi przyjaciele z Węgier. Krzyknijmy dla nich, żeby wiedzieli, że jesteśmy też z nimi. Ria! Ria! Hungaria! Polak Węgier! Dwa bratanki! Polak, Węgier! Dwa bratanki! I Polak, Węgier! Dwa bratanki! Od Bogusia takie słodzące. Słuchajcie, wszystkie flagi w górę teraz! Wszystkie flagi w górę! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Słuchajcie, oddalamy się od ratusza warszawskiego i to muszą usłyszeć. Jeszcze raz! Biało-czerwona, a nie tęczowa! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Tak jest. Ale patrz, kiedy jest! Jakby nie skończyłeś. Duma! Duma! Narodowa duma! Z całej Polski się tak. Cała Polska. Ja widziałem tam autokary, ja stamtąd szedłem, lepiej ja tu nie dostałem. Trzymajmy to miejsce. She will hold the position for you. I'm leaving. Trzymaj to. Tak. Gdzie wiecie? Od 13 to już jest 3 godziny ponad 30. O, a tam hasła. Spreading right now. I think. Co to za hasła? Up to you right now. Raz leżałami. Tak? Duża flaga była, tak? Sektorówka musi być. Przygodnie. Gdzie wyjdzie? Nie spodziewałem się, jak wiesz. Kiedy wracasz? Nie, ja myślę, że nie ma sensu. Ludzie! Ludzie!
Będziemy też powoli? Idzie i idzie. Teraz to chodzi, nie wiem, co to teraz to jest chyba to dziadek, nie jest szmaty. To jest nasze ziemie. To jest tam rozjazd. Polska, oprócz. Nie, droga, tu zaraz. No tak, to jest ulica, nie muszę Już? A gdzie tak jest? A daj mi złapać. Już może. To wiesz? Rozerwało człowieka tutaj na... Ale robi sobie taki... All go down. Oh, I don't know.
drodze, a nie życia. Choć nieraz głosy prawda, przetaczał się sól, poddaje damy. Ktoś jest jako kilka, czy tam jest bezsensem. Gdzie jest mój dom? Tu nasze są ulice, tu nasze serwice są całe nasze życie, które nasz rodziny dom. A to Jest pan dobry prowadzący. Ask to stop it, push the people. You need to go. Tego trochę mam dajcie dzisiaj, ale... Tego mam dzisiaj trochę dajcie, ale wylepę. No, to znaczy jest tego dzisiaj... O! Help!
side. Nowhere on the other side of the bridge. Yeah, I mean, The banner. how to translate it? Our borders, our rules. Yeah, like rules. Ah, okay, that's definitely against the migrants. Rafał, nadchodzimy! It's against the European Union. Stop. Okay. Dajcie jeszcze raz, ale głośniej, bo nas nie usłyszy. Rafał! Rafał! Nadchodzimy! Nie podległość! Nie na sprzedaż! Honor i ojczyzna!
phone is drying. Mayor. Wygłusi rakieta lubowską, a nie jakiś kurwa pierdolonych zawsze zajebanych kurwa wyjebanych. That's I understand.
The Gussars. I was thinking where was the fourth picture. There it is. Mamo, ale jest brama. No way. Now I'm split between the location under the bridge, which is still building, or following the guys, the main guys. For those who were sending someone and then something else. Yeah. I'm running for it. I get used to it. What to do it. Oh!
Informacja, na głowach będą rozstawione namioty w Polsce. Tam będzie można kupić gazety, jakieś pamiątki, fajne koszulki, fajne wlepki, czapki, rękawiczki, naprawdę tego jest całe mnóstwo. Zapraszamy, żebyście przyjść, zobaczyć, jak coś się spodoba. Można się oczywiście również zapisać, żeby nas wspierać, możesz napisać również do organizacji. Zapraszamy, żeby nas odwiedzić szczególnie, żeby każdy tam podszedł, zobaczył, skończył. Chodź, co mi się podoba. Idą biali wojownicy, narodowcy katolicy. Powiem ci czymś standardowym, takim naszym klasycznym marszowym. Raz, raz, młotem, czerwoną, hołotem, raz sierpem, raz młotem, czerwoną, hołotem, raz sierpem, raz młotem, czerwoną, hołotem. A na krzywach zamiast liści będą wisieć komunisty. A na drzewach zamiast liści będą wisieć komunisty. Trochę wolniej. Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć
nacjonalizm! Sport, zdrowie, nacjonalizm! Sport, zdrowie, nacjonalizm! Sport, zdrowie, nacjonalizm! Sport, zdrowie, nacjonalizm! Zapowiadamy wielokrotnie, że nas trzepują, że nas przekręcą, ale jak widzicie, sił tutaj nam przeciwnych, wrogich nie, ale może się pokazać. Gdzie wy jesteście? Antifa, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Antifa, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Antifa, coś, to wiesz. Duma! Duma! Narodowa Duma! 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 Narodowa Duma! Fifteen seconds later. Yeah. Like this, no? I don't know, I didn't see the sign. They were rivals with the main.
God, there it is. He's must give up. Consul is somewhere there, right? So I think we'll follow one of the big groups to the consul place and then we'll just ask to switch it up.
Nie możemy być pokoleniem, które sprzeda ten beton, którego odwrót. Ale nie mieli telefonu. Tylko złóżcie kopię i bez kopii pojedzie. Yeah, of course. Looks like you've never been to the New Year's party in Berlin. No, It's hell. I don't like crowds, by the way. Me neither. Daję monumentalność, tak? Szybko, na podłogę. Tak, tak jest. I filmik poszedł. Dzięki bardzo! Jest git, That's the concert, right? Ale jest publikę do tego repertuaru. To nam przesyła takie rzeczy. Kto im zabrania?
Wiemy kto, nikt. Ale wiecie dlaczego tego Marszu Niepodległości wtedy nie zrobili? Bo dla nich wtedy patriotyzm był jak rasizm. Dla nich wtedy polskość była nienormalna. Dla nich ich naczelny celebryta polską flagę zbijał się gówno. My, narodowcy, nacjonaliści wszechpolacy i cała masa zwykłych patriotów. My tą flagę z tego szamba, z tego śmiechu, które oni chcieli je wrzucić, podnieśliśmy. Podnieśliśmy ją, budowaliśmy w naszym narodzie przywiązanie do patriotyzmu, przywiązanie do niepodległości, przywiązanie do tradycji, do flag narodowych. To nasze dzieło, Marsz Niepodległości i dlatego oni tak nas nienawidzą. Będą robić żeby walczyć, ale my naród będziemy jeszcze więksi, jeszcze silniejsi. Ideę wielkiej Polski, która nas wyzna. Ideę, na której będziemy pracować. Ale pracować regularnie na to, żeby Polska była wielka, żeby Polska była niepodległa, a zakłamanemu hipokrycie warszawskiego ratusza. Jedyne co mogę dzisiaj powiedzieć, to ty przeminiesz, ale my nie przeminiemy. My będziemy zawsze ostatnia idea do wielkiej Polski, to wy. Patrz jaki napalony, patrz jaki napalony. Zobacz jaki napalony. Zapytał, Rafał, co? Ty kłamco! Rafał, co? Rafał, co? Rafał, co? Pomagajmy mu, niech siedzi, niech go rzuć na lewo. Tyle mu zostało. Słuchajcie, ale... Niepodległość nie została wam dana. Niepodległość została zadana. I to, żeby Polska była niepodległa, to jest nasza praca, to jest nasze zadanie. Polskę otrzymaliśmy od pokoleń poprzednich i mamy obowiązek przekazać ją pokoleniom przyszłym. To jest nasze zadanie. Każdy z nas stanie przed Bogiem i z tego zadania zostanie kiedyś wyliczony. I zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Dużo już było mówione. Unia Europejska blokująca naszą kopalnię. Unia Europejska blokująca nasze reformy. Unia Europejska, która zaleca dzisiaj środki finansowe dla Polski, które nie są dla nas jakimś prezentem. Kłamcy tak mówią. Te środki to jest cena, którą ponosimy za otwarcie rynku na międzynarodowe, unijne korporacje. To jest cena, mówiliśmy, że tak będzie, że te pieniądze prędzej czy później W Polsce czy nie? warunkowane przesuwanie demoliberalnej ideologii. Mówiliśmy to w 2003 roku, młodzież się największy cała reszta była jeszcze samochoda, bo się powinna koordynacyjnie, ale cała reszta, PiS, Platforma, SLD, PSL, wszystkie postokrągłowo stołowe partie, wszystkie były za, wszystkie mówiły takie piękne i to samo mówiły w 2007 roku, gdy też PiS
odpowiada za to, że podpisany został traktat lizboński. My ostrzegaliśmy zatrudnionych wariatów. Lata pokazują, to myśmy mieli rację. To myśmy mieli rację. Nie ma jakiegoś dobrego wujka dającego pieniądze. Będą nas szantażować, będą odbierać nam niepodległość krok po kroku. Dzisiaj nie możemy swobodnie reformować sądownictwa. Dzisiaj nie możemy swobodnie reformować kopalni, podejmować decyzji we własnym interesie. Musimy walczyć, musimy wywierać presję, bo Polska musi być wielka, bo Polska musi być niepodległa. I na koniec, słuchajcie, ostatnia sprawa. Krzyknijmy głośne, dziękujemy dla tych wszystkich obrońców granic, którzy tej naszej polskiej granicy bronią. Suwerenność granic, nienaruszalność granic, to też jest element niepodległości, element kluczowy, element najważniejszy dla tych wszystkich, którzy teraz w lasach siedzą i walczą o to, żebyśmy mogli być bezpieczni. Dziękujemy! Dziękujemy! A ja w imieniu swoim, w imieniu wszystkich organizatorów Marszu Niepodległości, który Młodzież Wszechpolska tworzy od samego początku, dziękuję wam wszystkim za przybycie. Dziękuję za to, że pokazaliście, że jesteśmy Polakami pod biało-czerwonym sztandarem. Oto wielkie hasło Polski niepodległej, Polski narodowej, Polski suwerennej. Będziemy walczyć, nie spoczniemy w tej walce nigdy. Wszystkim wam dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Drodzy Państwo, mnóstwo emocji, ale podtrzymajmy to jeszcze przez chwilę. Mamy piękną, biało-czerwoną flagę. Naprawdę rozpiera mnie duma, kiedy na nią patrzę tutaj z góry. Jest wspaniała, jest piękna, więc niech powiewa i wszyscy razem krzyknijmy: Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma! Równie piękną flagę przywieźli bracia Węgrzy, więc dla nich również zróbmy wielki hałas, podziękujmy im za obecność i krzyknijmy dla Węgrów, dla całej węgierskiej braci: Ria! Ria! Hungaria! Ria! Ria! Hungaria! Ria! Ria! Hungaria! Wspaniała, wielosetletnia tradycja przyjaźni polsko-węgierskiej. Drodzy Państwo, powiedziałbym, że to już koniec okolicznościowych przemówień, ale jest jeszcze jedna osoba, która zawsze dzielnie, pomimo przeciwności, pomimo trudów, pomimo różnych kłód pod nogi rzucanych, przewija się ze swoją kamerą, aby relacjonować wszystko to, co dzieje się w Polsce, to, co dzieje się dobrego. Kolega Marcin Roda, redaktor w Realu 24. Marcin, zapraszam Cię serdecznie. Przedstawiciel niezależnych mediów. Czołem wielkiej, narodowej, suwerennej Polsce! Matko, ale was tutaj dzisiaj jest. Widzisz pan, panie Tusk, tak wygląda 100 000. Nie wiem, kto mu to liczył. Chyba Stevie Wonder wcześniej. Kochani, teraz trochę serio. Faktycznie nasza niepodległość, nasza suwerenność jest, szanowni państwo, zagrożona przez wrogów zewnętrznych, ale także wewnętrznych. Widzimy antypolskie media, które szczują, które judzą, które napuszczają jednych na drugich. Ostatnie 1,5 roku pokazało nam dobitnie, kto ile jest wart, kto jest kto mówi prawdę, na kogo tak naprawdę, szanowni państwo, można liczyć.
Przepraszam, bo mówią, że to jest marsz pisowski, więc wyciągnę słuchawkę, bo coś mi Morawiecki gada. Co mam mówić? Panie Mateuszu, nie teraz, proszę. Tak więc, szanowni państwo, nie ma suwerennej, niepodległej Polski bez prawdziwej wolności. Bez wolności obywatelskich, bez wolności prawnych, bez wolności słowa. To dzisiaj także, szanowni państwo, jest ogromny problem i to także jest tłamszone. Dzisiaj my jako Polacy, polscy patrioci mamy 3 role nomen omen do odegrania dzisiaj w Polsce i są te 3 role, czyli rola niewolnika, rola kapo i rola wolnego człowieka. Od razu mówię, że rola kapo jest już dawno obsadzona, wszystkie role, wszystkie. Więc tylko od was tak naprawdę zależy, od was, dumnych, niepodległych, suwerennych obywateli Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Przepraszam, że się wtrącę jeszcze. Tak. Przerwę ci ten tok myślowy. Proszę Państwa, są 4 role. Jeszcze jest rola Marcin. Chyba mi pojechał, ale nie strzeliłem żartu. Dobrze, tak więc mamy te 3 role do wyboru, tylko od was tak naprawdę zależy, kim dzisiaj będziecie. Czy niewolnikami, czy wolnymi ludźmi. Mam nadzieję, że wybierzecie mądrze. Czołem Wielkiej Polsce, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pięknie wyglądacie wszyscy. Do zobaczenia, hej! Oczywiście, proszę Państwa, to nie był jakiś pocisk, nie wiem dlaczego Marcin tak to odczytał. Oczywiście to był bardzo przyjacielski gest w jego stronę. Drodzy Państwo, tym samym dotarliśmy do końca oficjalnych przemówień, a ja ponownie zaproszę tutaj na środek Starosielskie Bractwo Śpiewacze, które już dla nas wykonywało pewne utwory, a teraz na zakończenie tej oficjalnej części panowie z Bractwa wykonają wspaniałą, przepiękną pieśń konfederatów barskich. Osoby, które znają tekst, a myślę, że jest tutaj was bardzo wiele. Proszę o to, abyście się dołączyli. Zaśpiewajmy wspólnie razem. Starosielskie Bractwo Śpiewacze i pieśń konfederatów barskich. Nigdy z królami nie będzie aliansa, nigdy z nosą nie umiemy szyi, bo u Chrystusa na ordynansach słudzy Maryi. Więc choć się spęka świat i zajrzy słońce, chociaż się chmury i morza nas mrożą, choćby nas spotka wojska latające, z nas nie zatworzą. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie opuści upań żadnej klęsce. Żal Bóg i On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Nie złamie nas głód i żaden krasudek, ani zgodują żadne świata wody. Ona Chrystusa wypoczli werunek na Jego żołdy. Ona Chrystusa wypoczli werunek na Jego żołdy. Ogromne brawa! Starosielskie Bractwo Śpiewacze!
I tym akcentem dotarliśmy do końca części oficjalnej. Drodzy Państwo, troszeczkę będę musiał zająć Wam czasu, ponieważ już za chwilkę ciąg dalszy występów artystycznych. Potrzebujemy, właściwie technika potrzebuje, gdy zejdę im troszeczkę na bok, nie będę przeszkadzał, potrzebują, aby się przepiąć, bo już za chwilkę na tej scenie stanie nie kto inny jak Norbert Smoła-Smoliński wraz ze swoim chórem dziecięcym. Naprawdę niesamowite wrażenia. Ćwiczyli od bardzo, bardzo dawna. Ćwiczyli, przygotowywali się po to, aby zaśpiewać dla tych 150 000 osób, które dzisiaj tutaj są, a ja myślę, że jest nas o wiele, wiele więcej. Bo z tej perspektywy lepiej widać i proszę mi uwierzyć, tam jeszcze dochodzą kolejni uczestnicy Marszu Niepodległości. Drodzy Państwo, w pewien sposób rozstrzelił swoje gardła przed występem Norberta, kiedy na pewno będziemy mogli dołączyć się wokalnie i wszyscy razem krzyknijmy: Bóg, honor i ojczyzna! A pan może jechać, czekaj. Już powoli nasi mali artyści pojawiają się na scenie. Tymczasem wspomnijmy wszystkich, którzy walczyli na różnych frontach na całym świecie po to, abyśmy my dzisiaj mogli stanąć na ziemi polskiej, wolnej, niepodległej. Cześć i chwała! To my! To my! Polacy! Piękne morze biało-czerwonych flag. Fala, bo właściwie biało-czerwona, rozlewa się nad Warszawą, coś pięknego, ale czas na coś pięknego dla duszy, chwila artyzmu, a wszystko w wykonaniu Norberta Smoły-Smolińskiego i jego chóru dziecięcego. Gromkie brawa dla nich! To wielki zaszczyt móc być dzisiaj z wami. Pamięć i tożsamość, dwa wielkie skarby, dwa wielkie dary w dzisiejszym, właśnie tym zagonionym, konsumpcyjnym świecie. I to właśnie one, pamięć i tożsamość, po dziesiątkach lat zniewoleń i upodleń naszego narodu, pozwalają nam nadal być dumnym z tego, że jesteśmy Polakami. To od was zależy, jak wychowacie swoje pociechy. Przywitajcie ich, to dla nich wielki dzień. Ćwiczyliśmy dzisiaj od samego rana i w swoich miastach zrobili setki kilometrów, żeby móc się wam pokłonić tu ze sceny. I tym wspaniałym mundurowym, którzy są za nami, rekonstruktorom. Zadedykujemy to nasze dzisiejsze spotkanie chłopakom na granicy. Tak chyba wypada, tak trzeba. W obliczu wszystkich obelg jesteśmy z nimi. Możemy już? Pierwszy utwór w wykonaniu dzieciarni, bo w tym secie zaśpiewają dzieci. Ja zaśpiewam później. Jeśli ma ktoś ochotę, to zostaniecie. Jeszcze paru wykonawców przed nami. Kto ty jesteś? Polak? Kto ty jesteś, Polak? Między swemi, w kraju
Słuchajcie, przywitajcie gorącymi brawami warszawski powstaniec, pan Jakub Nowakowski, pseudonim Tomek, Batalion Zośka! Ogień Warszawo, mocniej! Dla pana majora wszyscy głośno! Cześć i chwała! Bohatero! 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 Drodzy rodacy, warszawiacy, Polacy, chcę was serdecznie pozdrowić, zwłaszcza od powstańców warszawskich, jako żołnierz Armii Krajowej i powstaniec warszawski. Tak jak myśmy walczyli kiedyś o wolną Polskę z Niemcami, o wolną Warszawę, żeśmy walczyli z Niemcami, tak teraz nasza Straż Graniczna, wojsko i policja walczy na granicy z Białorusią przeciwko terrorystów, których nam przemocą chcą wepchnąć do Polski. My pozdrawiamy, dziękujemy im za ciężką pracę, za solidnie wypełnianie swoich obowiązków, obronę naszego terytorium przed obcymi siłami, które chcą go zdestabilizować. Kiedy was widzę w tak dużej liczbie pod lasem biało-czerwonych sztandarów, to serce aż we mnie rośnie, że tylu widzę patriotów, tylu niepodległościowców, którzy chcą walczyć o Polskę, o jej właściwe miejsce w Europie. Bohatero! Cześć i chwała! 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 Dziękuję wam i wiem, że jesteście patriotami, jesteście niepodległościowcami, duża część z was jest narodowcami, oni głównie ten pochód zorganizowali, ale tak, faszystów to chyba wśród nas nie ma, a przecież nam zarzucano, a zwłaszcza pan wiecznie pijany pan Verhofstadt w Parlamencie Europejskim na nas czekał, że dziesiątki tysięcy faszystów przechodzą przez Warszawę, nie możemy tego tolerować. No ja szedłem tym pochodem, właściwie byłem wiezionym na motocyklu, no ale widziałem przecież ten pochód, widziałem, że to jest pochód patriotyczny, niepodległościowy pod lasem biało-czerwonych sztandarów, ale to nie jest przecież pochód faszystowski, bo u nas w Polsce wolnej nie znalazłoby się tylu faszystów. Przecież myśmy przez tyle lat cierpieli od niemieckich faszystów, prawda, nazistów hitlerowskich, więc skąd by się u nas miało wziąć tylu faszystów? Na pewno nie. Na pewno nie. Są narodowcy, są niepodległościowcy. Tak, więc... Drodzy Państwo, zaśpiewajmy dla Pana Majora! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Słuchajcie, ale co się będziemy rozdrabniali?
200 lat, 200 lat! No. Cześć i chwała! Dziękuję Wam w imieniu. Niestety nas już niewielu bardzo zostało, więc przede wszystkim w imieniu tych nieżyjących, bo właśnie ci nasi najwięksi bohaterowie niestety polegli w czasie Powstania Warszawskiego i innych też akcji, prawda, albo zmarli po wojnie zadręczeni przez komunistów. Więc teraz została nas tylko resztka, prawda, która jest szczęśliwa, że dożywa prawdziwie wolnej Polski, która właściwie zaczęła się dopiero od roku 2015, dlatego że przedtem to było coś takiego przejściowego między wolną Polską a PRL-em, prawda, taki, prawda, PRL bis. Dopiero teraz zaczęła się wolna Polska, ale oczywiście musimy o nią stale walczyć, żeby ją utrzymać. Więc jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Za 3 latka już, jeżeli dożyję, to dożyję 100. Także dziękuję za ten. No to wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego Wam życzę. Do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękujemy! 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 Cześć i chwała! Bohatero! Cześć i chwała! Bohatero! Cześć i chwała! Bohatero! Skoro powstanie warszawskie, to zapraszam. Błażej Grzegorczyk, chodź do mnie. Z Zelowa, koło Bełchatowa. Powitajcie go gorąco. Z Błażejem występujemy już od pewnego czasu. Także myślę, że ugrasz ten utwór. Piękna pieśń, kochani. Orzeł biały.
Błażej wystąpi już wkrótce 13 grudnia, ważna data dla Polaków, na moim koncercie. Jeszcze chwila tajemnicy. Poproszę teraz o utwór, może Nikodem, chodź do nas. Przywitajcie Nikodem Liro. Bardzo mocny głos, to przyszły tenor, zapowiadam wam to. Fantastyczny wokal. Nie wiem, czy znacie jego wersję w internecie Ognia Biwaku, kiedy śpiewa, wchodzi w wysoką oktawę i trzęsą się ściany. A teraz zaśpiewa dla was Biały Orzeł, tak? Biały Orzeł, Nikodem Liro. Biały orzeł zbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc jakby woła już zerwę kajdany. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc jakby woła już zerwę kajdany. Biały orzeł zbić się nie może. Biały orzeł nie może się zbić. On w niewoli piszczy nieraz i z tęsknotą wracał być w nas, zbudzić duszę biało-czerwoną. On w niewoli piszczy nieraz i z tęsknotą wracałby w nas, zbudzić duszę biało-czerwoną. Zwijam się dalej, dwie fale palą, jest jedna. A teraz wracam do tego. Zaraz się wszyscy zmienią i to nie siedziemy. Mamy trochę perełek, słuchajcie, będziemy szukać dzieciaki na kolejny koncert 1 sierpnia. Jeśli są tu jakieś pociechy, które fajnie śpiewają, nie wstydzą się biało-czerwonej, to piszcie do nas na mojego maila Smoła na Facebook i szukamy fajnych dzieciaków. Myślę, że w przyszłym roku powstanie jakiś album taki patriotyczny dla najmłodszego pokolenia. Wykrzyknijcie nam swoje miasta! 3-4! Jeszcze raz, nic nie można było zrozumieć. 3-4! Wszystko jasne. Zastanów się, co mówię. Uwierz Polsko. Zaśpiewamy utwór Uwierz Polsko. Są wszyscy? Proszę, jesteś? To bardzo proszę. Małgorzata Godlewska, świetna śpiewaczka, wokalistka, prowadząca zespół. I wiara,
wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każdy zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój Wiślak, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą mocą tam niebo o wiara, dobro. Uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż śladem naszych ojców dziś będziemy za ojczyznę walczyć, to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, gdyż górę swą skronią. Uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż Słychać tam? Słuchajcie, zmienimy nieco plan, zanim wybrzmi Auschwitz. Chcecie usłyszeć o Auschwitz? O niemieckim obozie zagłady. Pojawi się głos Gabrysi Ostrowskiej, która jest chora i nie mogła dziś z nami zaśpiewać. Zresztą kilkoro dzieci nie dojechało z powodu choroby. Zanim Auschwitz, zaśpiewamy jeszcze utwór Biały Krzyż w wykonaniu Joanny Nowak. Także Biały Krzyż i zaraz potem Auschwitz i uciekamy ze sceny. I jeszcze może pojawimy się dzisiaj na ogień biwaku. Zagwiżdżecie go razem z nami, mam nadzieję. Więc Biały Krzyż.
pamięta już, kto pod nim śpi. Jak my, tyle lat, jak wspomnieć lat wraca. Dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak my, tyle lat, jak wspomnieć lat wraca. Dziś pamięć I think it's o time to go. tych, I don't know, those guys took pictures and now they're back. Let's move this way. Bo nie wszystkim No, I pomogło think it will be a text. wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż, Train, yeah? nie Are you going back to the pamięta już, center? kto pod nim the other way? śpi. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. La, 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 Because some guys will definitely interested in And there's a building over there. So this is around the Anna Nowak. Sol, one of the biggest one, and then just across the bridge and everything. Ze zwierzęcenia tylko jedno skojarzenie. Niemieckie obozy zagłady, niemieckie obozy śmierci. 14 czerwca 40 roku i pierwszy transport do Auschwitz z więzienia w Tarnowie. 728 więźniów, Polaków, próbują nam wcisnąć, że byli to więźniowie innej narodowości. Pamiętajcie o tym wydarzeniu. 14 czerwca, pierwszy transport do Auschwitz. Na monitorach pojawi się wizualizacja, która powstała na potrzeby tej rocznicy 14 czerwca zeszłego roku, a utwór Lecha Makowieckiego, jego muzyka, jego słowa usłyszycie przepiękny głos 10-letniej wówczas Gabrysi Ostrowskiej z Gostynina. Brawa dla niej, że chciała tu dziś być i że tak pięknie zaśpiewała. Przywitajmy brawami głos, choć pewnie ogląda nas w internecie. A ja założę na statyw, jak zawsze na koncercie, obozową chustę pani Marii Kisielewskiej-Podres, którą serdecznie pozdrawiam. Miała wówczas 4 latka, kiedy Niemcy wywieźli ją do obozu koncentracyjnego. Tę chustę otrzymałem od niej na koncercie. Prosiła, żeby czasami o niej pamiętać i wspomnieć o tych, którzy tam poginęli, czy nie to na każdym koncercie. Utwór Auschwitz. Wzgórze napis Arbeit was frei! Wściekłe psy szczerzą kły, rżnie orkiestra na trzy, skrzypek, kondolioga kraj! Czas selekcji i łez rządzi diabeł z SS. Umrzesz ty, a ty umrzesz dziś
już koniec, bo dziś może ratuj, pozwól mi być. Pomyślałam chyba się, zaraz budzę się, zniknie czarny, gęsty dym, trupie czaszki się rozwiją z nim. Przyjdą dobre dni, nas nie będzie w nich. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Dzień za dniem tutaj drwam, numer mam, wyrostam, smok na druty, lepszy niż nas. Trudno spać, gdy we śnie cyklon testuje się, na bezdechu zaklinam czas. Jeden folk, siwy but, oczy zimne jak lód, dłoni pęć, co skórę dnie. Boję się, spuszczam wzrok, a on z bliska o krok patrzy, jakby nie widział mnie. Pomyślałam chyba się, zaraz budzę się, zniknie czarny, gęsty dym, trupie czaszki się rozwiją z nim. Przyjdą dobre dni, nas nie będzie w nich. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali